Kwtal le bwrwi de naithok. Bolo naithok tongmani swkal thwi nang hai lachi bi karjak. Twi bwsa kaisa buma nai kha tai kwrwi kha de bwrwi musuk bwsloi. Mane bo onyo bwrwi nanai ang onyo chwla nana hini age bare jono masa bak nai ta bak khe ba. Ani bihik Resmi bo sin. Sorkar, nono nwng bai chwng pusijakna hwnwi tongmani, nwng bahai chwngno tangmaya somoio nwng yakarwi kwlang thangkha. So, baidara mwnai song tinini update rok hwnkhe khoroksa Tiprasa Prakash Debbarma tei Reshmi Debbarma Hyderabad o kharwi thangmani no twiwi salainai. Hwnkhe norok kwbangma social media o no nukha na Prakash Debbarma bai Reshmi Debbarma Hyderabad o kharwi thanglaimani. Reshmi Debbarma hwnkhe bwsai gwnang tei bwsa khoroknwi. Tei Prakash Debbarma hwnkhe bo bini buma bupha kwrwi hinwi bini nana thagosong bai pusiwi torwi logwi tonwi rwjakmani. Phiyaba bini nana thagosongno belai kheno bwkha swbai kwlang thangkha. Nogo bini nana thagosongno sawi bo Hyderabad o samung khlainani hinwi thangmani. Phiyaba bini logio Reshmi Debbarmano bo Hyderabad o twlang thangjak hinwi bini nanasong kisa bono sawi manya. Buini kokno bisas khaiya, puila o bui haino se sao hwnwi tongmani. Phiyaba bini nanasong mobile tabuk social media rogo nugwi belai kheno ang chajakliya hwnwi bini nana sawi khna rwkha. Nini sukni a tabuk bwrwi kwtal le bwrwi de naithok. Bolo naithok tongmani swkal thwi nang hai lachi bi karjak supupom ang bono hamjago hai de. Tonglaithung borok baireo nang tai tubuya tubuya. Bamtwi bwsa kaisa buma nai kha tai kwrwi kha de bwrwi musuk bwsloi. Prakash, nono nwng bai chwng pusijakna hwnwi tongmani, nwng bahai chwngno tangmaya somoio nwng yakarwi kwlang thangkha. Nono asai se tongmani, nwng tai ma hapailiya. Ang nini bagwi agino bwkha tiyak khlai khibkha. Ang tai khogwi saliyo, dukhu mamung saisinai. Phikung bamang, bamang, bamang buini para. Ulo khe o ma bwrwichwk bura twtwi bwsa manwi lagai hwnjakha. Tai tamo hwnjak sinai bini durtwi. Prakash Debbarmano aswk khe torwi logwi pusiwi buma kwrwi, bupha kwrwi chwng se pusimani hwnwi. A jorao chwng chukya jorao se chwngno mo hai khe Prakash Debbarma tangwi twi maya jorao khibi kwlang thango hwnwi. Abo bo bwrwi bwsa mangnwini bumano se talang thango. Hwnwi bini nana bai bini thago belai kheno dukhu nangjagwi sakha. Hwnkhe tabuk Hyderabad o tongnai chini Tiprasarok bai manjagwi romwi tubui phaijakha Reshmi Debbarma tei Prakash Debbarma. Tei borokno romwi kok swngkha, "Norok kubui kubui da hamjak?" hwnwi. Hinkhe Reshmi Debbarma tei Prakash Debbarma tamo sawi khna rwkha, khwnai naibaidi. Bujiya. Sai mane age bare bo sajak mane bo onyo bwrwi nanai ang onyo chwla nana hini age bare sajak bor tabuk bo hingke kok sisi kok sai tongo. Age sajak no. Ngo tabuk nini bwsa mangnwi tongo bisingo nwng tok tong tong swnam tabuk. Ang nono tongkhe jono masa bak nai ta bak khe ba. Jono masa bak nai? Okay. Nwng khe tabuk sila chwla? Ma ko sini taya? Sari, kaham bai sari. Ma to sini taya, ha? Sini ko sini bula? Kagya hini tam proman tong ba? Nwng tini to bwsa mangnwi khiri khai tong khe. Bai tong kwmandi boro bai ta ang dobo dosi se kaijak bole bongno to ang chwrai phuru no ang dara se naina thang bor boro ano koi toni rogo aphor bo kusu bejal hai lai kha kesu kusu thang lai kha to babu bai ama song walai se to babu khe bo ano swkang bwsanya chajagwi se kai rogo ano dobo dosi khe aphuru kusu botma hai kha ato aphuru khe net rogo net ni jog kwrwi ba net rogo kaiya. Abo bo sono sa abo? 2016 o. 2016 o kono net kwrwi hai da? Mane aphuru rogo mane tisaya kuda mane aphuru rogo ba. Hingke nwng nini bwsai bai jabardasti ma kaijak hingke bahai khe bwsa mangnwi mankha ba? Mane tong laikha chakha ba bwsa ba ang sinai. Hingke tong laikha chakha hamjagwi no tong laikha aswk bono tong pore tini bahai hai wngkha ba? Aswk bono pa tong lai khe hingke. Boro bai ani bwsai bai tongo to kaijak kha mane kaijak kha to kogo ta haiphano borok to bai ani bwsai bai to mane kese kereng ang sing tongo sat dino. Ei je a video sama hingkai, a chwla nwng hamjagwi si kaijak wng sabla. Hamjagwi kaijak ya. Sabni kubui sabni asengra. Mane believe khaya kha ba direct hindi norok chwng bichar khaima jaga norok khna di. Hindi para o direct. Amo bosi bai ya ble para thani chwng aswk kwbangma borok. Chini borok kam kaj tong chwng yaga thangmaya ble. Jobordosti kainai sakai. Ani babu kaio jobordosti. Nini babu kaio jobordosti. Tamno nugui kaisa jobordosti. Mane ani babu khe chwla ayang ani bwsano songdari nugui kaio ang. Nwng kaijakna muchung ya le, bahai khe kaijak kha kaisa. Jobordosti kai. Babu ba amo to yang bulai tong bole. Hingke bumano basi thangwi ba nijino ma kaijak. Bwsa bwsa no jobordosti kai kaisa. Nwng a chwla no hamjak ya, nwng bahai khe kaijak kha. To kaijak kaijak thang bwsa to mani khna bole. Bwsa abono main. Main to bwsa se bole. Bwsa tong khna bole, do kaijak kaijak to kaijak wngkha. Songsar wngkha hai ta. To kam tong tong nang bole, to chwrai chwrai khonai bo wngkha. Nai ta khe cherai ni bo bisa tang nai. Ani cherai bai hini tabuk atam sana muchung. Ang cherai sikunya bole, o kusu chwla to. 6 bosor kai tongkha. Actually, nwng nini cherai no nwng maya si kwrwi. 8.5. Okra hwnkhe 8.5 ka hwna. Kuno school rok da bhorti rok khlai kha? Bhorti khaibai kha, mangnai yang English o. Hwnkhe dagi yo chwrai ni khorcho khe tamo wngnai ba? Chwrai ni khorcho ang da nangmani rwnai ta, mane chwrai ko mane rang rok chaloknai bwsano ang porima rok rwnai ta. Mangnai no de na masa no? Masa no rwnai ta, masa ang ani himya bole bwsa to bini bo bwsa ni. Okra no rwnai, chwrai no rwnai? Ang kusa ni chwla. Bwsani rwnai ta, ani Alex ni rwnai ta. Hwnkhe Alex ni rwnai? Ani chwla bwsani rwnai ang. Hwnkhe okra bo nini bwsa bwla sa, bo bo jodi nwng bai phainai hwnkhe tam khainai khana? Ang to mangni, ang mangni. Kaijana sai court marriage kari sunai tini no. Kaijana singke tam tongba. Ai tongba singke tam. Ani bihik Resmi, bo sinal, bono je jaga mano, orno swprak di. Bini tongmung no hamya, bwsa bwtwi hamya khip kwlango. Bono budi, bono sasti ridi. Bo chwlar bai kok sao, ano video calling phunugo, motom sulai, motom sulaima rok, ukuma rok. Prakash, buini bihik no to boni phirok rw de, ri samani buma se bwlaba. O Resma, o Prakash ni bihik, bihik mangnwi tongo. Nwng bono bai khe nakha, yakarwi thangnwi.